Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻEiki ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOku ou kole ke u fakatapu atu pea mo His Majesty King Charles, Kingi Sālesi, ko e ʻulu ia ʻo e Commonwealth. Pea ko ia foki ʻoku fakamalumalu ai e puleʻanga ʻAositelēlia. Tapu pea mo Kingi Tupou Ono, ko e Hau ʻo e ʻOtu Tonga. Tapu mo Kuini Nanasipauʻu, ko e Fehuhu ʻOfeina ʻo Tonga. Tapu pea mo Pilinisi Tupoutoʻa, ʻUlukālala mo Haʻa Maʻafu. Tapu mo Pilinisesi Lātūfuipeka Tukuʻaho, ko e ʻEiki Talafekau Lahi ia ʻo Tonga ʻi he fonua ni. Tapu pea mo Pilinisi Ata, ko e ʻEiki Pataloni ia ʻo e fāmili Tū ʻi he kolope. Tapu pea mo Lord Tuita, mo e Houʻeiki Nōpele ʻEne ʻAfio. Tapu mo ʻIloa-ʻi-Langikapo, Tupouʻahomeʻe, Ahi ʻo ʻUlakai, Vahaʻifefeka, Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau, mo e makapuna ʻo houʻeiki ʻoku mou tauhi hotau kakai ʻi he fonua ni. Fakatapu atu pea mo Faifekau Pita Likiliki Pua mo Haʻa Takilotu. Tapu pea mo e Palesiteni, Sioeli Mailau, mo e kau palesiteni ʻo e ngaahi kulupu fāmili Tū ʻo Senē, Melipoane, Kuinisilani, ʻAmelika, Nuʻusila, Hauaiʻi, pea mo Tonga foki. Tapu pea mo Mafi Tō ki Felenite, Mafi Halapouahi, kātoa ki Kenipela, Pāʻutu, ʻUluaki Puatalefusi, Mafi ʻo ʻOnemato, Mafua, ʻEsi ʻo Maʻafu, Mauō, Pāhulu, mo Haʻa Matāpule Tauhi Fonua. Tapu pea mo e kau fakaafe, pea mo e Tonga kotoa, ʻoku tau fakataha he ʻaho kātoanga mahuʻinga ni. Kae ʻatā ke fakamonū hoku koloa ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou lau tāpuaki mo lau koloa maʻu pē haʻaku haʻu pea mo Tuita ʻo fakaafeʻi mai kimaua ke fai ha feʻiloaki mo homa kāinga Tonga kotoa pē ʻi Tonga pea mo e ʻotu muli ni foki. ʻA e ngaahi fonua ko ia kuo foaki he ʻOtua Māfimafi, ko e fakalahi ʻo Tonga. ʻI he ʻaho ni, kuo malava mai ke kau fakataha mo kimoutolu ʻi he fonua ni. Pea mo kimoutolu mei ʻAmelika, Hauaiʻi, Nuʻusila, mo e ngaahi vahefonua ʻo ʻAositelēlia ni, ʻa ia ʻoku mou tuʻu fakataha he hingoa ko e fāmili Tū. ʻA ia ko e ngaahi fāmili, kulupu, pe ngaʻunu fakasōsaieti, lea fakapilitānia, social movement, ʻoku mou ngaʻunu mamahiʻi mo taukaveʻi ʻo Sikiavelenga ʻa e mahuʻinga ʻo e tuku fonua ʻo Tonga ki langi, naʻe fakahoko ʻe Kingi Siaosi Tupou ʻUluaki he taʻu 1839 ʻi Pouono, Vavaʻu Lahi. ʻOku kei vanavanaiki mai ʻa e lotu ʻa Tāufaʻāhau Tupou ʻUluaki heʻene tuku mo momoi hotau fonua ki Tonga ki he ʻOtua Māfimafi, ʻo ne folofola ai pē ʻo pehē: ʻE ʻOtua, ko e Tamai, ʻoku ou tuku atu hoku fonua pea mo hoku kakai, mo kinautolu ʻe muimui mai ʻi hoku tuʻa, ke maluʻi mai mei langi. Hili ange ʻene lotu, naʻa ne toki folofola leva ki he houʻeiki pea mo e kakai ʻo pehē: Ko au, Siaosi ʻOku ou fakahā atu ki he houʻeiki ʻo e ngaahi tapa kehekehe, pea pehē ki hoku kakai kotoa. Fakatauange ke mou fiefia ai mo fiemālie ai ʻi he tukufonua kuo fakahoko. ʻOku ʻa e ʻOtua ʻa hēvani mo māmani. Kuo u fokotuʻu ia ke fakahoko atu kiate kimoutolu. Ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, ʻoku tau ʻi he malumalu ʻo hono ongo toʻukupu. Naʻe fokotuʻu atu foki ʻe ha niʻihi kia Tāufaʻāhau ke tuku ʻa Tonga ki Pilitānia, pe ko Falanisē, pe ko ʻAmelika, pe ko Lūsia. Kae pau ʻaupito pē finangalo ia ʻo Tāufaʻāhau. Ko e totonu taha, ke tuku hono fonua ʻoʻona ki langi, ʻo fakatatau ki he lea ʻa e tohi, ko e Tohi Tapu kātoa. Pea ʻoku tau fakafetaʻi he lika kuo tonu pehē fau. ʻOku kei malu ai ʻa Tonga mo hono kahaʻu. ʻI he taʻu ʻeni ʻe 183. Ka ko ʻetau lea, ko e ʻEiki pē. Naʻa ne ueʻi ʻa e laumālie ʻo Tāufaʻāhau ke ne fakahoko ʻene kovinānite pea mo e ʻOtua. Kuo hoko ai ʻa e tukufonua ki langi, ko e mataʻikoloa fungani ʻa Haʻa Moheofo mo e Tonga kotoa, ʻi he tapa kotoa pē ʻo e kolope. ʻOku ou fie fakatalanoa atu he houa ni ki he hingoa ko ia ko e Tū, ʻi heʻeku maʻu vaivai ʻaʻaku, pe ko e fāmili Tū. Ke poupou atu pē ki he kātoangaʻi e ʻaho ʻa e ngaahi kulupu fāmili Tū ʻo loto Senē. Ko e Tū, ʻoku ʻuhinga nai ko e fakanounou ʻo e ongo lea ʻe ua. ʻA ia ko e timi usuusu, ʻa ia ko e usuusu. Ko e lea fakaʻakiʻakimui pē ki ha pōtalanoa ʻoku fai. ʻO ʻuhinga ko e talanoa hamu pē, talanoa hua pē, mo talanoa ngali faʻu pē. Kae hili ko ia, tā ko e talanoa fonu koloa lelei ia, ka te fakaʻakiʻakimui pē kita. ʻOku ʻi ai mo e foʻi lea motu, motuʻa ia ko e tū. ʻOku ʻuhinga ia ki he meʻa ʻe tolu nai. ʻUluaki, ko e ʻekea mo fehuʻia ha mafai lahi. Hangē ko ia ʻoku hā ʻi he Loma vahe 8 veesi 35, ʻa ia ʻoku pehē: Ko hai tū ha taha te ne motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi? ʻA mamahi, ʻa faingataʻa, ʻa fakatanga, ʻa honge, ʻa takape, ʻa tuʻutāmaki, ʻa heletā? Ua, ko e fuakava ke fakapapauʻi ha moʻoni ʻo ha ʻatelea pe faitohi ʻo hangē ko eni: Tū ko au Paula, ko e tamaioʻeiki ʻa Sīsū Kalaisi, naʻe ui ke ʻaposetolo, naʻe vaheʻi ke nofo ki he kosipeli ʻa e ʻOtua. Ko e liliu ia ʻa Toketā Molitoni, ʻa Loma vahe 1, veesi 1. Ko e tolu, ko e motuʻaʻi lea ko e tū, ʻoku faʻu mei ai ʻa e foʻi lea ko e tuʻi. Ko e mafai taupotu ia ʻi ha fonua ʻoku puleʻanga fakatuʻi mo fakakonisitūtone. Pea ʻi he Tohi Tapu, ko e mafai taupotu ʻo e ʻunivēsi, ko e ʻOtua, ko Sihova ia, ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Tā ko e fāmili Tū, ko e tākanga ʻa e kakai kuo nau ʻilo ʻa e Tū ʻi langi pea mo māmani. Pea nau tui mo tali ʻa e ʻofa ʻa e ʻEiki Sīsū Kalaisi. Pea te nau fehuʻia taʻetoeveiveiua ha toe mafai lahi, pe ko ha toe ʻotua ʻoku ne fakauouaʻi ʻa e mafai hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tā ko e fāmili Tū, ko e kakai moʻui fuakava ʻi heʻetau femātaaki, te nau lea mai. Tū, ko au Pita Likilikipua mo e fāmili Tū, ko e kau sevāniti ʻa e ʻOtua mo e tangata. Pea kapau te tau tutuku, pea ko e founga ē ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Ko ʻene faitohi ʻo fakamomoi ʻi ha taha ʻo ne fakamahino atu ki he ngaahi siasi, hangē ko Kolose vahe 2, veesi 5. He neongo ʻoku ou mamaʻo moʻoni fakasino, ka ʻoku ou ʻiate kimoutolu ʻi loto, ʻo fiefia pē mo tokangaʻi ʻa e maau ʻo hoʻomou nofo, mo e aka taumamaʻo ʻo hoʻomou tui ʻia Kalaisi Sīsū. Ko e fatongia fakasevāniti ia ʻo Faifekau Pita Pua mo Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga, pea mo e kau ʻotu muʻa ʻo e fāmili Tū. Ko hono fakamahino ʻo e fekauʻaki lelei mo e kau mēmipa mo e Tonga kotoa pē, ʻi he ʻafio ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi homou lotolotonga, ʻo mou toʻa ai ke tuli ʻa e fanga kiʻi tēvolo veʻeua ʻoku fele ʻi he fonua kotoa pē. Fakamolemole, fakamolemoleʻi e fakatanga mo e kakai ʻoku tuʻu tau mai ki he fāmili Tū. He ko e fāmili Tū, ko e fāmili mo ia ʻo e ʻOtua. Kuo nau taha ʻi honau faikehekehe, pe ko e lea fakapilitānia, unity in diversity. Ko e kakai ʻoku kau ki he ngaahi siasi kehekehe, ka ʻoku nau taha ʻia Kalaisi. Pea ʻe toki ʻā hake ʻa e kakai ʻo fakamoʻoni. Tā ko e tuku fonua ki langi ʻi Pouono, ko e kovinānite foʻou ia ʻa Tāufaʻāhau maʻa e Tonga kotoa pē mo e ʻOtua. ʻO fatu ai ʻa ʻetau moto fisifisimuʻa, ko e ʻOtua mo Tonga ko hota tofiʻa. Ka ko e tofiʻa taʻengata mo taʻeʻauha. ʻO tau langa fāmili mo langa fonua ai, ʻi he ʻilo pau ko Sihova pē ʻa e māʻoniʻoniʻanga ʻo Tonga, fonua monūʻia. Toki talaloto ʻa e punake ʻo pehē. Tū, ʻe ʻi ai ʻa e kakai ne ikuna, ko e kau helo he ngaahi fonua. Ka ko e mata ʻo hono kau toʻa, ʻa e ʻEiki ʻofa ne mate maʻa Tonga. Ka sio pau lata ai au. Ka u ka sioʻa ʻa hono fofonga, te u toki lata ai au. Tā ko Sīsū Kalaisi e ʻuluaki Tū ʻi he kolope. Ne mate maʻa Tonga, pea ko hono taʻataʻa, ko ia ʻa e vai koloa, vai fakanonga, ko e vai ola maʻa e fāmili Tū kotoa pē, mo e Tonga kotoa pē. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu. Pea ʻofa ke mou maʻu ha Kilisimasi monūʻia, mo ha taʻu foʻou kelesiʻia. ʻOfa atu fau. Fakafetaʻi, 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 fakafetaʻi e fakakoloa lelei. Tau ʻoatu e fakamālō ki he fakakoloa lelei kuo fakakoloa kitautolu he efiafi ni, ʻaki ʻetau hip hip. Hip hip. Hip hip.